Faní faiyé mottor báiyo dustar bútore faik fusúa giyói. Ki ai giyói ze? Yomon loi dik mulke Cam loi códuri gore de hodún dhai ókkol. Yomon loi de Beduin mata, Cam ói de utor mata, beci duror sofor in. Ítara indi dhála bái zaban, añárar indi tolor dhála, mendirir dhála, nobudú falla de, nani jongor dhála, bozolar dhála, cubonor dhála, waldingor dhála bái manúic nuaiyé né. Einla Yomonottún mulke Cam loi códuri gore de manúic ókkol asá daba goitté, zetó faik gorí de dikké, ítara hoó de etó din fán ere dóra zibonor maze faikor awaz no fúni, aijja ere faik gottú aicé, faní asé falla. Faik táke de ere faní táibo de. Eén no de? Ere faní, ere faikor awaz ká aiccé? Ó bazi zai saá de, ere maa uggúa loi, fua uggúa loi. Fusáloi tuáñra ki einla einla? Títara hoó de sodor óle añárattú beci durottu asá zaba goitté muckil ó. Iya ite kuke risa. Ar ezi tor uore añára asá zaba goitté tuáñr iyót kono táite bacá mari tái faijjum no añára. Maa Hajara hoó de tái kena faitté ocubida nai, añár laf fuañijjé ubo aró. Táko. Ítara tákite táki andú far ói giyói. Far ói bade e far óilla zer fua uggúa Ibrahim alaihissalamor fua Ismail alaihissalamor cádi goijjé. Ki goijjé de? Cádi goijjé. Ibrahim alaihissalatu wassalame gaa baga thaka thili keta kena atikka utikka nizor maa, nizor bibire de nizor fuare ki goittó aiyé? Saitó aiyé. Aiyé diri. Tabe takiring ya to. No buzí falla de. Talla takiring zilla abori riba tu illa aiyé. Aiyér saite zagói. Ismail alaihissalam intu biya goijjé de thaimor maze Ibrahim alaihissalame hoi no farin. E biya cádi gorí roiyé to. Baad asé Ismail alaihissalame ki gorí sole de hoile Mokkar maze ai cíyar gorí sole de. Ki gorí sole de ziba? Ibar ham óilde cíyar goron. Cíyar goron, hodo urin tori cíyar gore de. Ere iu cíyar goittó beci zuitte, ere zongol tol kissú nai ne. Ere hodún horure hái urin okkol táa zagói. No buzí falla de, inore urin cíyar, e illa gorí gorí, ere dahá dawa. Hodún ere ne, cíle, cíl luri de, hon luri de urin. Ere durai durai dóri dóri lon, illa gorí ya. Ismail alaihissalamor peca óilde cíyar goron. Ismail alaihissalam cíyar goittó giyé, ere Ibrahim alaihissalam aiccé górot. Aiyér baade saá de góror maze bibi asé de, Ismail alaihissalamor bibi nuwa biya goijjé de biya. Futor bou asé de, fua nai. Ibrahim alaihissalamor iya sul dari cád ói giyé. Bura manúic uggúa aiccé, "Assalamu alaikum ya ahlal bait," koi salam goijjé. Salam gorí bibi neille, neille baade salam juab to di hoó de, "Tuáñra keén asó? Keén asó?" Fusár lodde ne bazi, añára beci ocántit. Eén zamai uggúa ekkán ham goillám hoi no fari. E górot háitto loitto kissú nai. Óiccé tiréccé zindigi gorí deri. Te tuáñr suami ya hoçé giyé, hoó de ki cíyar goittó giyé, bóle, hotá dai hono. Enten hoi Ibrahim alaihissalatu wassalam zaibar somot maze futor boure hoó de, iba ó diyan hono bou no siniba. Endilla uggúa bura manúic accíl bóli hoiyó tuáñr góror maze. Toi iba e zaibar somot ekkán hotá hoiyé de. Hoi, añí hoi bóli hoiba de, bura manúic iba hoi bóli hoiba de. Tuáñr góror sugór tham beci hóraf óiye, sugór tham bodoli felaito óiye. كما رواه في البخاري. Buhári Córifor hádis asé. Aijja suami aiccé, aiyóre baade bibi hoó de aijja gótona ekkán óiye, tui ki hoó de, endilla bura manúic uggúa accíl baire, añáre salam di, añí salamor juab tuab di, baade keéngorí solo fusálor, añí ocántit ocántit soli ziín, añára duk farí hoiyíra, íba zaibar somot hoó de, tuáñr sugór beci hóraf óiye, íba bodoli felaito óiye de ekkán hotá ói giyói. Tuáñre hoitó óiye hóbor yían. Hé, hoiyé mottor Ismail alaihissalam hoó de, "E bibi, ze bura manúic aiccé íba honnúa hóbor nai, íba añár abba Ibrahim alaihissalam. Tui añí abbare nacúkuri hotá hoiyó de, Allah cúndor gorí faler, Allah cúndor gorí salar, en no hoi, beci dukkót hoiyó de, nacúkuri goijjó de." Nacúkuri gore de hílla manúic ún naforman, naforman bibi, nekkar maincór subotot tái no fare, sugut hoiyé de, tore hoiyé, tore sári felaito hoiyé de. Tore ki gorí felaito hoiyé de? Tore sári felaito hoiyé de. E hoi Ismail alaihissalame bou íba sári felaiyé. Sugut bodoli felaito hoiyé de góror. Bouwore Ibrahim alaihissalame sugut hoiyé né añzi hoiyé? Mato na ze. Añzi edde sugut sino né? No sino. Añár mondu done bái sino né? Sugut edde añzi no sino? Sugut hoó de honnán? Lamar gán né uoror gán? Uoror gán hoó de ki? Añzi. Lamar gán ká? Bouwore añzi hoiyé né sugut hoiyé? Yar decót bouwore añzi bana bóle yó dune. Bouwore ki banai félaiye? Bouwore añzi banai félaiye. Maa bafore sukut banai félaiye. Thík né hoó? No mato hoó ze? Ek zagat failam de aziya, aziya fai de, aziya, hon no hoiyum háli. Maa baf gorib, fuare biya goráiye. Maa baf duizone biya cádi gorí hoddin lagori fua loiyóre biya cádi goráila, háitole zodi beci akka akka óiye dukkót fori giyói, fuabare bidec duñrai dile goi. Bafe hoódde kilo duñrai dibi, bidec dibatte beci foicá fori lage. Hoódde añár bor dina zaga túra mura fai dim, besa óile besi félai, maa túra mura cúnar ufa din besi félai óile besi félai mangoi. Maye cúnar ufa besi, bor dina zaga miras fail dim besi, fuare hoçé di félaiye? No mate. Bidec di félaiye. Bidec di félaiye baade 2 mac 3 mac baade kol goredde. Bouwore kol goijje. Bouwe hoó, "কেমন আছো তুমি?" Eén hoiye bouwe. Ite hoódde, "Bála así." Tui ite hoódde, "তুমি কেমন আছো?" Hoódde, "Alhamdulillah, আমি ভালো আছি।" Tui ehón ki goró? Hoódde, "Añí ekkán bála sakori faiyí. E 3 macor maze," hoódde, "Bangla tin háre hodún na? 1,80,000, 90,000, 80,000 faiyí," hoódde, "añí. Tui ehón hoçé ditam?" Beçaye fusár lodde. Tui to ibá maiyafuain bidec, beçain bidec gile beci miça hotá zano. Toi maiyafuain hoódde, "Tuáñr abbu ammur ekónot diba na añár ekónot diba?" Foila hoódde, "Ammu abbur ekónot dile tuñí kissú no faiba. Yían mone raká foribó. Tuáñr gura gara bái boin asé, tuáñr dali tarare biya gorá félaibo de, ar ammu tuáñre kissú no dibo ya." Eén hoi tiri bar cóinno bar foráiye hare? Zamaire. Te zamaiye hoódde, moile hoódde, "Tuáñr namot diyum de." Accá, tuáñr ekót nombor gua de hoi, ekót nombore tiya di félaiye. Har, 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 har? Har? Bouwor. Bouwor. Bouwore ekót nombore tiya der, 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 der. Maye kol goille, "Ó tui kemon asó?" Eén hoile fuaye hoódde, "Ó ma, añí bála así, kiyólla bidec ailam hoi no fari."